Good afternoon. Let us now begin the novena to Santo Niño. Please rise for the opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. In these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us.
us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Gracious hear us, O Lamb Jesus. of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus, Jesus. hear us. Jesus, gracious hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word, in work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair for your sacred infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan at tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bolkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo San kami. Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat. Happy wedding anniversary ni Ronald and Joy Marilia. Pasasalamat ni Alfred Archaga and family, ni Daniel Yarhe, ni Vanessa Valea, asin ni Jessa Lick and family. Special na intention kahagadan ni Pauline, for Josein, kahagadan kang Arabia and Alacar family. Para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni na Lorenzo, Paulino, asin Regina, kahagadan kang Fortuno family. Kalag ni Emmanuel, kan Esquivel family. Rosalina, kahagadan kang Sibiliano Chavez family. Para kay Jose, Joselito, asin Lolita, kahagadan ni Eleanor Balabis. Para sa kalag ni Chodolo, asin Erenia, kang Delima family. Kalag ni Clarita, ni Judith Baron. Sa kalag ni Rosemary, kahagadan kang Santorce family. Kalag ni Lolita, asin Armando, kahagadan ni Eileen Budopol. Kalag ni Jesus, kahagadan ni Jessa Lick and family. For all souls, nakahagadan ni Joy Alamares and family. Kalag ni Jimmy,
kagada ni James Chua and family, kalag ni Rosie, kang Panganiban family, kalag ni Mercy asin Jose, kagadan kang Trabisonda family, asin sa kalag ni Junel, nakahagadan ni Cheryl Esquivel. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon. Pagkamot sa kakurangan at banwan sa
sa mga intensyon ang pagbukas ng Jubilee Door sa maabot na Lunes sa Cathedral. Sa ngarang kanama, sinaki, singad Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, pagkamot kan Diyos, sa pagisumaro, Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untan sa itong makasalan, tangani magkanay o kita sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak mandagod sa ton, Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibig kita, agurangnan magkaigwalagod kami kandanay na takot asin pagkamot sa banal mong ngaran. Taday ka nagad nagkulang sa imong pangataman sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamot. Uli kay Jesucristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa ikaduhang libro ning mga hade. Ang bilog na daga sinakop ni Salmaneser, hade nen Assyria, asin kinalaban ang Samaria, na sa iyang pinalibutan sa laog nin 3 taon. Kan ikasyam na taon ni Oseas, ang Samaria nabihag kan hade nin Assyria. Ang mga Israelita dinara sa Assyria, asin pinaerok sa Halar, harani sa Habor, salog nin Gozan, asin sa mga banwaan nin Medya. Ini nangyari hulita ang mga Israelita nagkasala sa kagurangnan sa indang Diyos, na nagligtas sa inda sa daga nin Ehipto sa kaurip na ni Paraon, hade nen Ehipto, asin manhulita nagsamba sinda sa ibang mga Diyos, asin nagsunod sinda sa kaugalean, kan mga banwaan na inalaw nin kagurangnan sa atubang kan mga aki nin Israel, patin sa mga gawi na tinugdas kan mga hade nin Israel. An Israel asin Huda, pinatanida ning kagurangnan sa paagi kan mga propeta asin parahula. Talikdan nindo an sa indong mga maraot na gibo, pagkuyog kamo kan sa kong mga tugon asin pagbuot, siring sa itinugon ko sa indong mga magurang, asin itinukdo sa indo kan mga propeta na sakuyang mga surugoon. Alagad da isinda naghinanyog, matagas ang sa indang mga puso, arog kan sa indang mga magurang, na dai nagtubod sa kagurangnan na sa indang Diyos. Isinikwal ninda ang sa iyang mga pagbuot, antipan na ginibo niya sa indang mga magurang, asin ang mga patanid na ipinaabot niya sa inda, sagkod na sa iyang kaanggotan laban sa Israel. Isinikwal sindanin kagurangnan,
asin daing natada sa banhi nin Israel, kundi ang tribo ni Huda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tabangi kami kagurangnan, asin kaheraki kami. Tabangi kami kagurangnan, asin kaheraki kami. Pinakunog-kunog mo ang daga asin pinabuka. Pakarhaya ang mga gatak, huli ta marurumpag. Pinamati mo nin kahorasaan ang sa imong banwaan. Pinainom mo kami kan arak nin kakurihan. Tabangi kami kagurangnan, asin kahiraki kami. Ta daw ta isinikwal mo kami, O Diyos. Ta daw ta daimo iniibahan ang samuyang mga hukbo. Tabangi kami laban sa samong mga kaiwal. Haros tabasang lamang ang tabang nin tawo. Tabangi kami kagurangnan, asin kahiraki kami. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, day maghukom, kasi day man kamo, paghuhukuman. Ulitaan sa indong ihukom, iyo manan ihuhukom sa indo. Asin an sokol nindo sa iba, iyo man isusukol sa indo. Tadaw ta nahihiling mo an mota sa mata nin sa imong tugang. Sinday mo nahihiling an pasagi sa imong mata. Paano kang makakasabi sa imong tugang, halion ko tabi an mota sa imong mata, kung an pasagi sa imong mata, day mo hinahali para sagin-sagin. Hali ang una ang pasagi sa imong mata, dangan makakailing ka, nin malinaw, asin mahali mo ang mota sa mata ni sa imong tugang. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na apon sa indo. Nagpapadagos ang kagurangnan ni Kristo sa tukdo kan manunungod sa pagsabuhay, kan mga tugon, urog ng kayo ang relasyon sa kapwa-tao. Aram niya to ang mga kamauotan na ang gabos matukdoan, lalo na kung ang mga nahihiling bakong marahay. Kaya kadakol, tulos-tulos ang taram o hukom sa iba, sa kapwa. Alagad susog Jesus, hilingon-ngunan sa diri, baka mas urog ka nangangaipo kan pagtabang o pagpurihir. Kaya, ining parabolang sinasabi kung mas nakula nga ni ngaya so kanindan mo, so pasagi na nakaulang sa mata mo, kesa sumuta sa nang nahiling mo sa imong kapwa. Nakakulugan ini na hilingon ng gadaan sa diri kung igwap ang dapat kuriran kesa maghiling sa kapwa. Sa bagay, kung hilingon taman ang sa diri, hanggang day kita magsalming, day taman mahiling sa diri ta. Pero gurang, ba't sabihin nga gurang nan, sumas ararom na mga pangangaipo, ararom na pagsunod sa mga tugon, nambot sabihin so half-heartedness, so kulang nin init na pagsunod sa sayang kabutan,
Kapag kulang sa tunay na pagsunod, pigapot ang tepid, lukewarm, day man iyan nagdadanay ta, madali man sa nang mapara o magdipot. Kaya, siguro, sa pigaapod na kainitan o passion, zeal, dedikasyon, yun ang bot mangyari sa sarong nagsusunod sa kagurangnan. Ninulit ang kabanalan o holiness, katanosan, day man sa daini na kukua sa sarong aldaw, sarong banggi, sarong ining way of life. Kaya ang Christianity, kung ilingon ta, kay puan so sarong nagsusunod kay Kristo, ilingon mo ng sa diri mo, kung na-master mo na ang mga tugon, ang mga dapat na maaraman, kaysa na permitang pigiling, so kapwata, piga-ulukan, piga-under, sasabihan kung ano-ano. Samantalang, ikaday ka man na nakakagibungani kang dapat manggibuhon. So, magas magayon lugod na intindon mo nan sa diri, tanganing, pwede ka na magtukdo sa iba o magpuna ng iba. If you have already fulfilled, no, what you are to do or to accomplish. Kaya, minsan mga saradip na bagay, napapadakula, sa pagpansin, nasubrahan. Samantalang, day man nga ni dapat pansinon, inulita, ika nga ni, nakalingaw mangkan sa imong dapat gibuhon. So ano po ang magayon na mga attitude? Siguro sa kapakumbabaan, ang sarong Kristano, i-develop muna ang hararom na spirituality. Ang hararom na spirituality, pero may naghihiling na an sayang sa diri hababa. Dahil ang God maawot na makahigit, no? Makalamang sa iba. And if that's our attitude, di kita perming mag-healing sa iba na kung baga imperfect, may kulang, and we are making ourselves the standard. Pero so isay man kita na gibuhon na standard. Samantalang si Jesus nga na nagsasabing, ang Diyos Ama sa langit na perpekto, iyo ang magiging basihan kan sa tuyang mga pigigibo. Jesus does not even consider himself bilang model, kundi ang sa iyang Ama. Kaya sa tuyang puro-puro, sa tuyang pagpangadyi, ilingon tapotundan sa diri kung sa mga oras na nagiling ta sa kapwa, we are already judging the person na using ourselves as the standard. Ganon, samantalang data pa man nga ni na susunod, so pigahagad man sa tong gibuhon. Kaya instead of minding other people, let us mind ourselves first. And even if we have minded ourselves, di man kita siguro magkaparahiling with the purpose of finding mistakes, no? Faults sa sarong tao. Kadipisil bagang mapaya. Pag pinansin mang sarong tao, more or less, mapapaya yan. Pero ikang kausa kan sa iyang pagkapaya. Kaya siguro pwede man ipangadyi, pwede man na tabangan sa sarong pagi na daipo masusupgan. Kung kita man ang masupgan, pareho man ang mamatean mo, maraot ang buot mo. Pangadita, labang saro, na
sa danay na pag hiling o pag-urop-urop sa mga kabutan kang kagurangnan. Dahil man lang kita magkulang na in fulfilling our own duties, we also look after those who are less capable of fulfilling them. Na yun ang pigaapod na tunay na pagmakulog o pagkamuot sa kapwa. Idinudulot niya mo ang nawakasin at tinapay, nganing maging kakano, nin buhay na mayong ka sa ako no kagurangnan ang samuyang dulo ngunyan tandakan samuyang pagkamo susaiwasin sa kapwa. Magpamiibig ko mga tugang, tanganining sakon sa indong atang, mga kaumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyo, nin pakipag-ulian, asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan mga ini, magdulot nin pusong makakapagayagaya sa imo, liki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos sin nakakaligtas, nadanay sin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagporan, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkahirak, sa pagkamuot, pinagsilibertaan sa iyang pagkagadaan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag ang pagkabuhay niya diwat, sin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibagan gabos ng mga santos, sin Angeles, sarabay kami nag-oomaw, sa imo, daing tapos nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Alalanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Kagurangnan, ang kanangalan banal, burabot ng gabos na kabanalan, kay mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring na buot, pinagpasuliban sa pasyon,
Dagkuan ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamukabos, sin magkakan kay ni, tayniyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapabanggi sa pagkayaman kang kalis, singgarare na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamakabawas sin mag-inom kay ni, tay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sin danay natipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kan pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, Sa kuna ikaw magdato. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangdan, kayaning tinapayin buhay, singkalis kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahira kami, nag-aarang, kami nagpapakinabang, ang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karumduma kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man garamdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na itong ginigiramdom, asin pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asin da sa liwanag, sa imong lalawgon, kay raki kami kabos, namiibig kami. Tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, sa Nudas Tadeo, sa mga banal na apostoles, asin kabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-umaw asik pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon sa impinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. An sa mong kakanon sa daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo,
Are pagilingan sa mga makasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, sinba pagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan kagagurangnan, mapasaindo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos sa nagpaparang, kan mga kasalan kan ginawa, kahiraki kami. Kordero kan Diyos sa nagpaparang, kan mga kasalan kan ginawa, kahiraki kami. Kordero kan Diyos sa nagpaparang, kan mga kasalan kan ginawa, kawi kami ni Ang atugang uwin sa kagaran ng Jesu Kristo, ang godero kan Dios, agpapara kan masalan kinaban, palalan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamano kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sakramento idinusay sa pagpapanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong
So big-announce na po. So, sa Monday, na opening kang Jubilee Door, nag-celebrate magkakita kang 75th na anniversary kan sa mga diocese kang Legazpi. Kaya ito na po yung pinaka selebrasyon, no? Nagmapo na po sa Lunes. As in, ano ba't sabihin kang pagbukas kang Jubilee Door? Sa paglaugta sa door, itong simbahan, ang ba't sabihin, minalaw kita duman sa garo promesa kang kagurangnan na bagong buhay na pwede man na gibuhon sa paagi kang pagkumpisal. Hindi ko aram kung pagkumpisal before or that is the start. Kasi hanggang sa matapos sa sutaon, yun na po yan sa celebration kang 75th Jubilee or Diamond Jubilee. Pwede man po na sabi, may itataong garo Ali Santo Papa na anong apod ka yan? Indulgence na so mga kasaalanta kay riban na sa mga reserve scene, pwede man pong patawadon. Kasi pero sa pagtao kay ito, sa lawag kang misa, mabindisyon so celebrant, no? Kung si man, no? Sa rogarong obispo. Kung ituon kita, makakaakoy kaitong kaitong magpatawad na yon. Ang pagkaintindi ko, kung kita ngaya magadan, sin may mga kasalan nga kitang daradara, so number of years na ititinir mo sa purgatory, mababa ito. Dahil nakareceive ka kang indulgence. No? Kaya, minsan pagdunduman kita sa mga sa mga pilgrimage, tigdaman kita sa puruan, kung saan man, iyon man po yan ang pigtatao. Pero paano? Dahil man aram kung perang taon kita duman, no? Pero ang kasi kang kasalan na ginibot ay igwa itong kasabay na punishment in terms of number of years. Hindi indulgence, yan so itatao kay itong Santo Papa through the Pope na sa tuyang pagbago, matatabangan kita na out pa man lugod na magadang kita, dikit sa number of years of purgatory. Kung between now and kagadanan ta, dahil nakitang maginibon mabigat na kasalanan. So, yan ang but sabihin kang Jubilee na pagpatawad, no? Ang Jubilee, start of new life. Taaram taman ang buhay tabaga minsan, turo diretso nakuta, minsan nababago. So it is another chance to be forgiven and then bako na nga ni digdisan sa kinaban kundi sa purgatory na, no? The next stage of our journey sa pasiring duman sa kahadayaan ng Diyos. So, do not miss, no? Hindi kita malingaw. So, it's 4:30 sa Lunes, duman sa St. Gregory the Great Cathedral. Mapon pang seremonya, 4:30. I do not know kung misa na po ito, pero daay pa, so pagbukas pa sana ito kang Jubilee Door. Iyo po. Matinag na kita sa kuring mamibi kita. Kagurangnan, kaming binago kan mga kakanon, kan banal na hawak asin mahal na dugo, namiibi sa ibang pagkaherak,
Tanganing ang sineselebrar mi sa daray na kaludokan, makamtan mi sa tunay na pagtubos, suli ki Kristo sa mong kagwarangnan. Amen. Kagwarangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ulikan mga pamibi, ni San Judas Tadeo, si Maria inaning kaligtasan kamo, sa indang mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na ang banal na Eucharistia sa lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. One day to His silence, His spirit time and bench. God sent you to us, O beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, When you scepter guide our people, who hear you king forever. Pilipinas is your kingdom.